Ho falesimentu líder supremu Iraun, Ayatollah Ali Khamenei, la'ós de'it halo nakdoko polítika Médiu Oriente, maibé mós hamosu xoke boot iha merkadu enerjia no ekonómika globál sira. Globalmente, folin minerais sa'e maka'as hafoin líder supremu Iraun nian mate. Inserteza polítika iha Iraun, produtór prinsipál mina, halo folin mina sa'e maka'as. Nasaun konsumidór prinsipál sira hanesan Xina, Índia no Uniaun Europeia hahú buka fornesimentu alternativu sira hodi evita krize enerjétika. Bursa saham iha Ázia no Europa hetan diminuisaun signifikativu, investidór sira muda estratéjia ne'ebé seguru, hanesan osan-mean no dolar amerikanu. Kompañia multinasionál sira ho operasaun iha Médiu Oriente prepara planu kontinjénsia sira ba eskalasaun potensiál konflitu nian. Arábia Saudita no Emirados Árabes Unidos haree situasaun ne'e hanesan oportunidade ida atu hametin sira-nia pozisaun nu'udar fornesedór mina rai prinsipál iha mundu. Enkuantu Rúsia oferese fornesimentu adisionál sira ba Ázia hodi kapitaliza inserteza Iraun nian. Iha sorin seluk, Estadus Unidus hasoru dilema ida, fó presaun ba Iraun, ao mesmu tempu mantein estabilidade folin enerjia doméstika sira. Situasaun ida-ne'e hatudu katak ho Khamenei nia mate marka pontu virajen jeopolítika no ekonómika ida. Mundu hasoru risku resesaun bainhira folin enerjia kontinua sa'e maka'as, enkuantu inserteza polítika iha Iraun bele hamosu mudansa iha aliansa globál. Portantu, Ayatollah Ali Khamenei, líder supremu Iraun, mate iha loron 28 fulan Fevereiru tinan 2026, iha Teheran, hafoin hetan atake aéreu husi militár konjuntu Estadus Unidus no Israel. Khamenei mate ho idade 86, depois de lidera Iraun durante dékada tolu. Reportajen, ekipa televizaun Timor Post.